Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga miyembro sang SSS mahimo na mag-file sa application para sa calamity loan. Inspection sa mga gasolinahan sa Bacolod, ginumpisahan na. Sa balita nasyonal, Presidente Marcos nagalaom nga tayuyo na ang pagsanyog sang ekonomiya sang pungsod. Mga local government units, ginaduso nga mag-develop sang kaugalingon nga mass transportation system. Sa balita international, Vatican magapatigayon sang preliminary investigation batok sa isa ka kardinal nga nagbasto sa isa ka menor de edad. Sa balita sa sports, Philippine Sports Commission ginmando ang investigasyon sa insidente nga involvado si John Amores sang JRU. Sa balita entertainment, Sarah Geronimo gin-update ang iyang mga fans sa iyang comeback. Samtang sa balita espesyal, mga naagyan sang estudyante sa tong unang panahon. Maayong aga Bacolod, mga agabalugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Nobyembre 12, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lang sila. Good morning, Liwat mga ka-action, and good morning, Liwat Action Eden. Yes, good morning and happy Saturday, Liwat. Action Voy. Yes, sana ga-monitor sa Facebook, ya. Please like, follow, and share kita, ha, sa aton nga FB Live. Ay, banbig ka pa mangkot nung paano pangita ko, no? I-search mo lang ang Action Radio Bacolod. Yes. Facebook page, Or Action Radio Bacolod. aton man nga Facebook page, Action Boy. Action Eden Aboso, Action Boy Duran. Kaya gina-share man da kasi nga live. So, na makita na ang aton nga FB Live, no? Yes. So, i-like na yun, i-like. Like, share, and Follow. follow. Ang aton YouTube account, pwede nyo May YouTube pagid. oo, subscribe. Sige. Yes, thank you so much. So, good morning na dira sa aton nga nagamonitor sa Facebook. Karon nga adlaw is November 12. We have 43 days to go na lang before Christmas. Yes. Oo, Ibigay mo na. Kita mo tong daw sa Facebook na nang ibigay mo na gasaut-saut ang mga Sa tubang iti eh. tamang TM, kita mo? Oo. Di ka magsaut mo to be. Inay na nebe. Yung masakot ko sa tubang iti. Eh, mis noona na lang ko tubang na. Okay? Sang nakita ko to gagasaut, sila na imagine ta kadahan. Wako kita tayo. Kadahan imagine ko dahil magsaut. Sabi ba? Nga sa tubang pa ko ba ATM nga. Pwede naman to kay Marnie or madiritso na ako kay Miss Nona. Di kaya ara sa ATM gagi. Gusto ko yung cash basis. Hindi ko to si Action Eden mag-amon ni Guro. Kaangayan giday na. Makita mo na natason ng tayo bla. Mandam, hindi ka magpasulod sa ATM ko. Miss Jenke de Alagdon, good morning Liwat, dala sa Phoenix, Arizona. Yes. Si Ana Sinoro is still with us. Ronnie Kagalawan, good morning man sa imo kagay. Pilton Lipura. Monitor man siya sa Pasay City. Good Yes. morning dira sa mga taga Pasay City. Hello, good morning. Dira sa inyo. Sa Pasay City, sa mga Valenzuela, sa Novaliches. Morning na sa inyo sa Quezon City. Yes. Standby na sa aton mga balita lokal. Time las 7:06. Sa detalye na sa mga balita lokal,
Mahimo na nga mag-file sang online application para sa calamity loan ng mga miyembro sang Social Security System umpisa sa masunod nga semana. Matapos gindeklarar ang state of calamity sa Western Visayas bangod sa Bagyo Paeng. Sunod kay Cherise Avila, Regional Communications Officer sang SSS Visayas West Division 1, tanan nga miyembro ang pwede maka-loan kung makaparehistro na sa online system sang SSS sa www.sss.gov.ph kag dapat nakabayad sang 36 kabulan nga kontribusyon. Dugang pa, ang 6 kabulan nga kontribusyon ang dapat nabayad sa sunod sang 12 kabulan antes ang bulan nga nag-file sang application sa calamity loan. Kaya nasambit nga 6 kabulan nga kontribusyon sang inbayad sa idalom lang sa isa ka coverage. Ginklaro ni Avila nga wala na kinanglan sang iban pa nga pruweba kaya isang picture sa naguba nga balay o kung ano kaapektado sang bagyo. Kung ma-verify na ang loan na masulod sa sulod sang 5 tubtob na pulo kaadlaw. Ang aton yung mga members nga residents mo sang Western Visayas kay one of the 4 kita nga declare nga under state of calamity. So amo na sila ang pwede maka-avail sang aton na mga calamity loan program. Ginumpisa na sa City Treasurer's Office kag Permits and Licensing Division sa Bacolod ang pagpatigan sa inspeksyon sa mga gasolinahan sa palibot sa syudad. Sunod kay Councilor Calao Puentevilla, limitado lamang ang paglibot sa gintukod nga team nga ginbugusan sang 4 ka mga personal bungod sa kadamuon sang amo nga gasolinahan. Dugang pa sang konsehal, padayon man ang koordinasyon nga iya ginahimo para hibaloon kung ano ang sarang nga mabulig sang iya komitiba. Base sa record ni Puentevilla, mayara sa karon sa 123 ka mga gasolinahan ang aktibo nga nag-operate diri sa syudad sang Bacolod. We are closely coordinating with the licensing division, Treasurer's Office. Ang problema tagamay kay ang team in charge sa paglibot sa dugid ka minimal, no? As of this date, no? Ang kabayan sa pagpahayag ni Councilor Calao Puentevilla. Ginaduso man ni Councilor Calao Puentevilla ang pagpatigayon sang inspeksyon sa mga kiluhan kay iban pa nga mga measuring equipment nga ginagamit sa mga negosyo sa mga merkado sa palibot sa syudad. Suno kay Puentevilla, hindi nga lihok ang iya ginhimo pagi sa isa ka resolusyon nga ginduso sa konseho sa ilang regular nga sesyon sa tilikdan nga Miyerkules. Duha pa ni Puentevilla, hando mo kung tuyo sa amo nga resolusyon nga matagan sang proteksyon ang interes sa mga konsumidor batok sa pila ka mga bintahoso nga mga negosyante. Nagtambong sa ikaduhang League of Cities of the Philippines Convergence of Family of Servants sa Shangri-La the Fort, Taguig City, Manila, ang mga city mayors sang Negros Occidental. Inay paunahan ni Association of Chief Executives President Victoria City Mayor Javi Benitez. Ang aktibidad may tayo mga Smarter, Stronger, and Sustainable Cities Build Global Connections. Inay kahiwatan ginalauman nga makapasangkad sa papel sa mga syudad sa nation building, global partnerships, prioritization sa mga programa, proyekto kag mga aktibidad sa masunod nga 3 ka tuig. Ginaprubahan sa Department of Interior and Local Government ang kahiwatan bilang official business. Gani ang mga participating mayors kag officials pwede na makausal sang pondo sa gobyerno sa ila traveling expenses, registration fee, accommodation, meals kag conference materials, apang subjects accounting kag auditing requirements. Nagsugod ang aktibidad nagligad nga Nobyembre 10 kag magatapos sa Nobyembre 12. Gina-follow up pa ni Bacolod Traffic Authority Office Head Police Major Junji Liba ang Police Station 4 angot sa report nga ginhaboy sang bato ang modernized jeep nga Churettes nga may rota San Dionisio, Santa Fe. Sa interviews action hotline, ginpahag ni Liba nga una na nga nakabaton sang pabati-bati ang mga drivers sang modernized jeepney angot sa pamahog nga habuyon ang ilang mga salakyan. Sunod kay Liba, wala makasabat kahapon si Police Major Richie Gohes sa iya follow-up sa nasambit nga insidente. Sa pagpatingan ng masako ini matapos magpartisipar sa aktibidad sa Region 6 pagi sa online matapos nga nagabot si PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. kahapon. Naibaluan, nagligad ng Miyerkules, Nobyembre 9, sanggin bato ang isa ka modernized jeep sang wala pa matumod nga mga suspect. Responsibilidad sa tagsa kag ginikanan nga bantayan ng kabataan agud malikaw sa aksidente kag krimen. Ini panugyan ni Lieutenant Liberty Njapa, Deputy Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. Nakita ni Njapa nga yara sa delikadong sitwasyon sa sang ang kabataan nga nagapangayo-ngayo sa dalan sa pagpundo sa mga salakyan. Yara man sa peligrong kabataan nga makita nga nagdugsing sa tunga sang dalan. Sunod kay Njapa, ginasaway sang kapulisan ang mga kabataan nga maagyan sa dalan nga nagadugsing kag nagapangayo-ngayo.
Nagapati si Enjape nga hindi ini mahimo sa kabataan kung mismo ang ginikana nagapahanumdum kang nagabantay sa ila kabataan. Ginikanan, no? Nga sila man, bantayan ining mga kabataan nga ara dira sa dalan, nagabantay kung magpagi. Kaya pa nga ang mga ginikanan nga ni nakabalo na sa ilang mga kabataan tungod nga permi manamon ina sila nga ginapanguha na. Ang Deputy PIO sa BCPO, Lieutenant Liberty Enjape. Action Radio Philippines Standard Time, 12 minutos na nagaligad sa tak ng alas 7. Presidente Marcos nagalaom nga tayuyo na ang pagsanyog sa ekonomiya sa pungsod. Samtang mga local government units ginaduso nga mag-develop sa kaugalingon nga mass transport system. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman nga mga ka-aksyon bala nagakinanglan bala kamo sa bulong barato, madasig ang serbisyo, masaligan kag dekalidad. Sa una butika, una kay barato ang mabulong kag hospital supplies. Dira sa una butika, available dira ang generic medicines. May branded man nga bulong, catheter, feeding tube, colostomy bags, no? Mga vaccines kag antibiotics, antigen test kit, kag milk formulas upon mga gatas para sa aton mga kabataan. Una sa serbisyo kay madasig, una kay dekalidad ang mabulong kag hospital supplies. Gani magbisita na mga aksyon kang magbakal sa una butika. Hapos lang itultulon, no? Kay subong, ari sila sa atubang gid sang emergency room sang Corazon Locsin Montalbano Memorial Hospital. Ang una butika, bukas ni sila 24 oras, 7 days a week. Sa may mga nagapa-dialysis na bala, bisita ka mo sa una butika, ihatag ini nga code, Boystar, para maka-avail ka mo sang freebies. Ihamba lang ang Boystar nga code, magbakal ka sa una butika, maka-avail ka mo sang 10+1 nga Eposino. Makabuligid sa mga ginadialysis, tipunon lang ang mga resibo, tumto makalambot pulo, pakita lang sa pharmacy, kagahatagan ikaw sang isa ka free nga Eposino. Sa una butika, barato ang bulong, madasig ang serbisyo, masaligan kag dekalidad. Kag sa ato naman iya nga nagapangape wala, sa gyapon ang atong ginarekomendar sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Yes! Good morning, Liwat Action Boy! Unahon ko ganyan, good morning, si VJ Akaling. Sino saya? Hambalya, kalaw ay sang tingog mo daw mauyon. Sino tingog? Ambot siya gani Dali di bala kay Matian ta sa Lapiro. Dali di kay matian ta tingog mo. Yes. Matian ta tingog mo ka lang ng tingog mo. Sige lang bala VJ Akaling. Sige lang Pwede bala. Pwede man i-silent mo da. Tanawon mo lang kami Oo. Ano mo naman. Asa pa ko gandaan daw, hindi man kuya daw ay ko bala kabalo ko nang maoy ko, ay man kuya gamaoy mo. True. Siguro ba siya kasagad, siguro ba si gamaoy siya. Ako gito guro, kay kakanta-kantaw daan. Pero siya ang damo yun. Ay, amo na siya. Oo. Gusto yung guro magsikat nga vlogger ay. VJ. Charat lang. VJ? VJ Akaling. May lang wala nag-VJ. Apasible. VJ, good morning. Dira si Imo. Pasensyahan mo na ha kung daw Mauyon ang tingog mauyon mo. ang tingog namon. Kasi may gusto ko da nga kanta kay tistingan ta kung makanta sang mauyon. Na? Basi lain man ang iyang basi lain ang iyang ginatumod ni man. Ate diri sa aton. Dili siya nag-comment mo.
Nano na vidge man. Sige lang kay may mga tao mang isang hindi way bala nalungong kung anong ilang ginakuan bala. Oo. Sige bala sa sige sugpunay bala. Sigpunay bala VJ Akaling. Gusto tagi kaya shout out VJ Akaling. Duwala ka mga kami din action boy mo. Sugpunay bala comment mo para mabalaan tagid no. Oo. Sige Good morning dira kay Mrs. Eva Torres. Si Ma'am Torres siguro ning ginamin ni kuan ay. Si mga akong teacher sa una ay. Oo. Ni Teresa Linacaya. Kag kay Lura Torres. Gapamati sila every morning. Teacher ko ni sa una sa high school. Ay, to. Sa math. Oo, parte. Ti proud na proud yun Si sa Ma'am- mo. Uy, proud yun na siya. Kay 1 plus 1 yun eh. To. Very Nasig na ako. good. So proud of you. Bisan ako man teacher mo proud mo sa imo. Jen Oiseser, good morning man. Kag kay Jen Solgon. Uy, inidlaw na ko sang paho. Ma'am, aralan na ba sa higad sandalan? Pwede ba Gcash lang namo ng ano? Ang Ang bayad? bayad. Padala lang may ma'am sa ano, ma'am, tabuan na naman sa sale. Kila, hindi dyan wala action boy, ang paho sa Bebs Mangustan. Kisa compare mo, di ba sa Bacolod? Tuod, di dyan, tamis, di dyan ang ano ya. Ang ba? Bebs Mangustan, yung paho. Nahidlaw na ko. Di, padala ka lang. Pwede ka padala. Ano, mabayad ka through Gcash. Okay. Hindi na pwedeng padala ang pao sa Gcash manahon. Hindi na yan. Lang-alang. Pwede man i-putson nyo lang, scratch mo lang. Scratch mo na to. Scratch mo lang ang paho. Kasi gusto mo testingan. No? Si Rochelle Evangelista, makikagad na sa imo, Rochelle. Kay June Kabalatungan. Good morning, man. Si Ma'am Yes. Vanessa Mayo is still with us. Kag si Dr. Matt Mayo, of course. Atia Kim Iriman. Ari si Ating, wala Ating, good morning, Ating. Wala ka Sabado mo. Hindi kayo bisa may klase ko, nasa kag-absent siya. Para nasa kag-absent. Ga-comply siya tayo sa iyang may number of hours guro ay sa EFC. Sol Lama Barnacha. Sadika Bacolod! Good Dira morning! Sa Thailand. Yes. Alin naman sa Japan, sa Nagoya, Japan, si Michael Jun Season. Ohio gozaimasu! Good morning, dira. Ga-split ang bangs ko. Mas hindi ba tak na? Hindi Wala ni hair fall ang bangs. Yes. Kay Butch Season, good morning ko noon. Uy, naga-monitor ko noon si Nanay Luisa. Tandaan mo ni Action Boy kayo on air ta. 97 years old. Oh, grabe. Hello, Nanay Luisa. Season, gid pilido yung guro So, 97 years old. Yes, Grabe thank you si so much nanay sa ba? pagpamati, Nanay. Standby na kita. Thank you sa pagmamati sa mga mauyon na tingong. Yes, sa mga mauyo na tingo. Standby na kita sa mga balita national.
Aksyon! Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:22. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, nagalaom si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga tayuyo na ang pagsanyog sa ekonomiya sang pungsod. Ina-reaksyon sang Presidente matapos gin-report sang Philippine Statistics Authority nga naglambot sa 7.6% ang gross domestic product sang pungsod sa ikatatlo nga quarter sang tuig. Ini ang mas mataas ikumparar sa 7.5% nga na-record sang ikaduha nga quarter. Ginkalipay man sang Presidente nga nabuhina ng kadamuon sa mga Filipino nga wala sang trabaho. Suno kay Marcos, maayo ini nga balita, sa piyak nga magabay lamang nga pagsaka ikumparar sa ilang napaabot nga 6.5% tutob 7.5% para sa nakaligan nga quarter. Base sa report sa PSA, nagnubo sa 5% ang kadamuon sa mga Filipino nga wala sang trabaho sa bulan sang Setyembre. Mas madubo ini sa 5.3% ang kadamuon sa mga Filipino nga wala sang obra sa tung bulan sang Agosto. Ginatuna na sang Philippine Chamber of Commerce and Industry ang posibilidad nga pag-import sang mas madamo nga bugas halin sa Cambodia agod mapun-an ang supply sang bugas sa pungsod. Iningin pahayag sang PCCI matapos ang hingyo sang Cambodia nga mag-import pa ang Pilipinas sang mas madamo nga bugas. Ginalantaw sang PCCI nga mahimo mas makatipid pa kung direkta nga mag-import sa Cambodia magluwas sa ginakuhaan sang pungsod nga among Vietnam bagon may posibilidad nga naghalin sa Vietnam ang pila sa supply sini. Sa piyak nga nagakaigo ang milling capacity sa Pilipinas, ginpahayag sang PCCI President George Barcelon nga masami ginalabayan sang bagyo ang pungsod rason nga nagakaapektuhan man ang supply sang bugas. Ang PCCI kag iban pa nga business representatives kaupo ni Presidente Ferdinand Marcos sa Cambodia para sa nagapadayon nga ASEAN Summit. Madamo nga negosyante sa pungsod Cambodia ang nagpabutyag sang interes nga mag-invest sa Pilipinas. Sa isa ka video message ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., ginpahayag nga produktibo ang iyang pagpagigsapol sa mga business leaders sa Phnom Penh. Sunod sa Presidente, nakitaan sa may ang partnership pag-abot sa pagkaon kag agrikultura. Una, gininganyo sa Presidente ang mga business leaders sa Cambodia nga magkadto diri sa Pilipinas ka mag-invest. Kaginpahayag kinahanglan sang pungsod ang kabulig gikan sa pribadong sektor agud bag-ohon ang ekonomiya. Ginpangabay naman ni Presidente Ferdinand Marcos ang pungsod Myanmar nga magsunod sa mga ginapatuman nga 5-point consensus nga may angot sa peace situation. Ini among panawagan nga hatagan sa nakatapusan ang kalakasan kag mag-angkon sa dialogo sa tunga sang militar kag anti-coup movement sa Myanmar. Pahayag pa ni Marcos kinahanglan nga pabaskugon ang kooperasyon sa ASEAN Food Security paagi sa pagpabakod sa mga pamaagi kag expanded projects sa idalom sang ASEAN Ministers of Agriculture and Forestry kag iban pa nga mga related mechanism pati na ang mga dialogue partners. Nag-file naman si Senator Sherwin Gatchalian sang hagna nga nagasuporta sa local government units nga mag-develop sang kaugalingon nga mass transportation system. Tuyo sa Senate Bill 951 nga amendahan ang Local Government Code of 1991 nga nagatugot sa LGUs nga maghatag sang safe, barato, accessible kag sustainable mass transportation system kaangay sang moderno nga rail-based systems, personal rapid transit systems, monorails, railways, subways, cable cars, trams, bus rapid transits kay iban pangasahi sang transportasyon. Sa idalom sang hagna, ang nasambit nga mga mode of transportation na maging consistent sa konsepto nga livable kag sustainable smart cities kag mahimo tukuron paagi sa loans, grants, capital investments, partnerships kag joint ventures sa pribado kag pampubliko nga institusyon. Ginpahayag naman ni Infectious Diseases Specialist Dr. Rongjin Solante natapos na ang pamahog nga dulot sa COVID-19 wave halin sa Omicron BA.5 kag BA.4 sa variant sa Pilipinas. Gani ginapaabot nga maganubo na mga mabalhag nga bag-o na kaso sa mga masunod nga mga inadlaw. Deklarasyon ni Solante nga nalampuwasan na ang kalala sa BA.5 kag BA.4. Buot silingon nalampuwasan na ang ginatawag nga wave tungod naganubo na ang mga kaso. Nagakahulugan man ini nga nakakuha na ang populasyon sang immunity sa mga impeksyon nga na-develop sa mga antibody kontra sa BA.5. Dugang pa nga sa mga kompleto ang bakuna kag naka-booster na, padayon na ang proteksyon kag tungod sini nag-trend upod ang kadamuon sa mga kaso. Makita nga ang healthcare utilization rate laki pang ICU rate ang padayon man nga naganubo sa mga hospital. Plano naman ni Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Catapang ay patuman ang pagsuksok sang body cameras para sa mga personal para nga mapunggan nga mangin kahimbon sa mga drug lords. Sunod kay Katapang, tuyo sa pagpasuksok sang body cam amo nga maproteksyonan ang mga nagabantay sa mga preso agud hindi sila masugo sa mga drug lords kang mangin kahimbon sa illegal nga buluhaton.
Ginhimo ni Katapang ang palayag sang mapamangkot kun ang mga ginbalik nga empleyado ang involbado sa droga. Una man ginpamangkot si Katapang angot sa statement ni Bucor Chief Gerald Bantag nga ginkakasini ang mga opisyal nga involbado sa illegal nga droga. Patag ni Katapang, ginpahayag sini sa mga sa mga isyu sang mando nga ipasiguro nga ang ginbalik nga mga empleyado wala sang pending nga kaso tungod kung mayara madula ang pagsalig sa nag-isyu. Sa katapusan nga balita nasyonal, nakabato na sang bulig pinansyal ang 15,000 ka pamilya nga ginlaslasan sang Bagyo Odette sa Palawan. Sunog kay National Housing Authority General Manager Joe Bentay, 10,000 pesos ang nabaton nga ayuda sang kada pamilya. Dugang ni Tay ang mga pamilya nga nahatagan sa ayuda ang halin sa Puerto Princesa, Rojas, San Vicente, Taytay kag El Nido, Palawan. Naibalaan nga nag-igong Bagyo Odette sa pungsod sa Desyembre 2021. Pahayag pa ni Tay nga ang pagpanghatag sa ayudang base man sa mando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. may kabugusan nga 8.2 milyones pesos ang kantidad nga ginpanghatag nga ayuda. Action Radio Philippines Standard Time na 7:28. Ang nakapanguna natin nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa may Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang Okay, morning dra kay Rona Rida Trava. Good morning sa imo Ron kag kay Daddy Jens. Daddy Jens Jenis kag tatay niya Teddy, no? Good morning dra sa Valladolid. Ari di gapon si Rona. Di sa gapon nagdulong sang ano ganito man ang ano ganito tong balko lang ko to simo sumanlatik. Sumanlatik. Thank you kay Rona. Thank you, Ron. Thank you, Ron. Okay. Ano isa? Opening subong sang kwan. Sang Nupseya. Sa Taytong ang basketball kag volleyball sa Lasal. Okay. May Nupseya. Nabalik naman ang Nupseya, no? Yes. Good morning dira, no? Sa Nupseya. Good morning sa mga taga-Nupseya. Good morning sa Nupseya. Yes. Kaya daw, December Action Boy ang hila pag hindi Literary musical. Litmos. Yes. Richard Artisola Alpiere, good morning man. Kay Ray Flores Barrioga. Kag si Maria Annalyn Cosi Bornales. Mayang aga man sa imo. No? Dira sa Kawayan. Sige. Sa Cosi Sagon kag Pantaho family. Good morning. Si Miss Josephine Lacson, morning lihat sa imo Miss J. Happy weekend. Dira sa inyo ni Mr. Rodolfo Lacson. Ari ng akon mga kumaryo, Virgil Ligaspi Coloso and Teresa Linaha Kayaw. No? Yes, good morning mga kumare. Ang ihada ko da, musta da? Okay lang ko nung mga ihada Si ko. Kashmir. Sa January na tagani. 8. Yes. Kag dira man sa kay Miss Georgia Gargasiran. Yes. May aga dira kay Frances. Frances. Grabe nga. Babae ni saya. Oo, isa lang yung gusto ko nga good morningan. Sino? Si VJ Akali. Good morning, VJ Liwa. Doon nakuha mo kagid siya. Na-catch siya ang attention mo. Yes. Basi kuha man sa tuod ya, basi nami sa tuod tingog ya kay
Basi mablubog na ang tingog yang daw. Basi, gusto ko gani man, no? Kaya basi makabulig sa bala sa aton, to plano, wala nga mga ruling ha. Basi siya balang baka mapa... Kay balo ka kung nagapanghikay ka, butslingon mayo kay mayo. Yes, nila. Kung nagapanghikay ka sang ang tingog no. Parehas na balang takakalaw. Ay, bala si Action Boy, kay gwapa ako mo. No. Sakto na. Ako na bala ha, sample Ti na. siya, bega silang siya nga da kalain sa tingog mo kada mauyon. Oo. Ti siya guro namin tingog, di ba? Oo. Amo na ganyan mo ko i-contact ko siguro kay basi makabulig siya ba sa aton nga plano nga pangaruling. Mahadi. Kasi madako pa nga ano. Kag basi kag siguro hindi ka mag karuling si iya eh. Kay basi bla mo nga nanong tingog mo mauyon mo naman. Gani no. Si hindi ako pagatagan. Pwede siya. Amo na kuno basta panghikay ka, butslingon ikayan kay. Kaya kay nakita ko na balita special wala nga ano wala. Ikaw na eh. Umiigo siya. Umiigo siya. Ikaw nang nami tingog eh. Yes. Bato na namo na ako. Daw mauyon mo ito ng tingog ko. Wala pa, apartida, wala pa ni gamao ya. Okay pa lang maoy. Ikaw humawawi pag na lumagyan mo. Oo. Mauyon. Nagiging dubli mo. Galing daw ka redundant. Sige. Sila malaki kakaukaw kami didaan. Kay Lalaine Grace Ibarra, morning man sa imo, no? Sa may Bago City, no? Ano yun na si Crisostomo Ibarra? Sila ni Kwan guro. Hindi arin isa sa mga kay mga season ni sila nga Kwan. Yung mga side. Si Sisa no aran na no sa Kwan no limitang ire. Yes. Oo. Si Sisa Si kay Crispin, kay si Crispin, kay si Basilio. Basilio. Oo. Crispin. Basilio. Sila ano ni sila ni Mamban, oh. Sila ni Mamban. Witness ko ya balang nga nami sila magkanta nga duha the best na sila ya duha magkanta sa party namon sa karaoke. Yes, thank you so much Ma'am Van. Ato gani Mamban kuan pa to ng Ano pa lang to nang wala pa practice. Dala pa to yung botilya yung ano mo. Pero ay gamaoy, Mamban na magkanta ay gamaoy, you know. Oo. Sige, okay. Stand by na kita sa dugang naton nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Sa detalye na sa Balita International, magapatigayan sang preliminary investigation ng Vatican batok sa French Cardinal nga si Jean-Pierre Ricard matapos ginako sini nga ginbasto sa isa ka 14 anyos. Ginbulgar sa Vatican nga 11 ka mga anay nga nagserbe nga French bishops ang ginakusar nga sa sexual violence kag isa na diri si Ricard nga nag-ako nga ginbasto sa isa ka menor de edad nga babayi. Dekada na ang nakaligad. Sunod kay spokesman Matteo Bruni para mahibaluan ang natabo na desisyonan nga magpatigayan sang preliminary inquiry. Sa negosyo naman, ginaprubahan sa Department of Agriculture ang importation sang 25,000 metric tons sang isda sa mga merkado ug masiguro ang sufficient nga supply sa tion sang closed fishing season. Sa guidelines ipagawa sang ahensya, ginapanugutan sang DA ang importasyon sang frozen nga galunggong, big ice cod, mackerel, bonito kag moonfish umpisa Nobyembre tutup Enero tuig 2023. Naibaluan sa tion sang closed fishing season, ginadumalian na madragko ang korporasyon nga magpangisda sang 3 ka bulan para naman matagan sang tsansa ang isda nga liwat nga magpadamo. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 57 pesos kag 26 centimos, Singapore dollar 41 pesos kag 71 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 31 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, gina-update ni Sarah Geronimo ang iyang mga fans
Angot sa iya mga aktibidad paagi sa social media post kag promote ang iya comeback single nga Dati-Dati. Sunod kay Jeronimo, wala labot sa pag-produce ang bagong nga kanta kag pag-aktibo sa social media. Ginpahayag sini nga umpisahan nga mas mangin matuod sa iya kaugalingon bilang isa ka persona kag isa ka artista. Sunod kay sa quote Action Boy ni Jeronimo, hambal niya, I am not trying so hard to give them a new Sarah G era. Siguro, growth lang as an artist, she said. Sa sports, ginmando naman sa Philippine Sports Commission ang maidid ng investigasyon angot sa insidente ng involvado si John Amores sa Jose Rizal University nga nangin violente batok sa mga players ng College of St. Benilde. Nag-issue sang Republic Act 6847 ang PSC sa din nasaad nga ang ahensya ang sole government body on amateur sports per provision. Naibaluan magatukod ang PSC sang fact-finding committee para maumpisahan ang investigasyon. Balita Espesyal! Good morning, and happy Saturday kay VJ Akili. Good morning! Good morning. Ato ne. Nandi agad ka move on siya. Beda siya. Hindi kayo mapag-greet siya mo. Gusto ya, sino mo lang tabala kung mapag-greet siya, hindi ta siya i-greet. Diba? Mga ano lang ito diya, mga alagad. Alagad ng bayan. Yes. Good morning, dira danay kay Nanay Luisa. Oo. Nga nagapamati gid sa aton Connection Boy, 97 years old. Yes. So, dali Grabe na lang. si Padayon lang Nanay Luisa. 3 years to go na lang. Yes! Go! 3 years to go na lang. May 100,000 na ta. Yes, Pakabakod grabe, gid no? Nanay Luisa. Kaw gid yan, Oo. Nanay Luisa. Baka Si ba? siling ni Kumare ko Virgil Gaspi Coloso, kumandi mo kung magpasugot hindi ka mo namin magkanta. Thank you so much, Ma'am Ma'am Virgie. Ano gusto mong kanta sa kasali Teacher Cashmere? Char lang. Kag sakay ni Nita Pahinado dira sa Comelec Bago. Kag sa akon nga former office mate bala si Belen Dientes. Yes. Good morning dira and family. Maayong aga dira sa inyo sa Bago City. Sige, si Ters Vergara Sancho. Ari ay mga aking ko si ano sinuro. Na aga pa pangiso pa pakain batasan sa onan. Ta. Amo na yung mami pakibato kami yung ma'am Ana si Noro. Ti mama na ba mga chocolate ta. Lapit na ng December, ma'am, no? Gina Sulgon, mga agaliwat dira sa may Valladolid, no? Yes, good morning. Sabi mo yung issue ni sa kay Kuano, kay sining player ni Blasang GRU, si Gani. John Amores. Kita mo yung nga video. Ang ano, atong naga... Halin sa sapiak nga. Oo, halin sa sila, Gens. Tanan nga gisugata, ibang tapo. Sinang dalas. MVP sa gali. At most Violent player. True. Most violent player. Ano to sa iya nga klase sang athlete to yaman. Pauya-uya siya sa eskwelahan, you know. Ano tong ginhalinan? Makita wala ko to. Nag-initay na to sila nga daan sang sa tunga pa lang sang court bala. Tidugangan pa nga daw kalayo sang ito siya. Dugangan pa daw kalayo sa kabanse sila sa St. Benilde. Daw akig siguro. May sportsmanship award pa na siya. Ito, grabe award din na sa violent NCAA. May sportsmanship award na siya. Paano nag-sportsman? Grabe, kita akong video, galinupad ang inumol mo. Tala daw, halos tanan nga tao. Tanan sugata, ay nabang napumula mo. Grabe, ano? Ano naman? Yes, good morning, Ma'am Rona Rihida Trava. Nag-message akon. Damo, BX, wala yung chocolate. Beware, anong BX mo man? Amot lagi chocolate, beware sa diabetes. Ay. Gani man John Lloyd Teves Tiope, nagatanaw sila Moises Padilla sa Barangay Ginpanaan. Kag si Vicente Escobar, dira naman sa Moises Padilla Gyapon. Good morning mga taga Magalyon Moises Padilla. Yes, good morning Gali Action Boy. Thank you so much Gali kay maninoy ko si Sir Subongman, Major Lieutenant Colonel na Roberto Injape, Lieutenant Colonel na Goro, LT call na. Dira sa may sagay, kag of course, iya dira sa mga kapulisan nga nag-assist sa akon kagapon. Sila ni Sir Gamboa, Sir De La Cruz, Sir Cañete, and Sir Ancolinos. Happy listening. Bay, ikuya. Ato ko to kagapon. Gin-assist ka sa ano?
Basta lang bala. Sa pagtabuksdalan. Yes. Habak mo ako, tapos si Action JM, tapos apat, gidya ka pulis ang escort namon. Diba? Kay basi abi nila mamaoy ko blaw. Nga mga kung nang kang tingong ito, gumaoy ni siya. Basi wala mamaoy ni siya karana. Sige. Good line na. Ay, box gali. Box, oo. Damo, box wala gid chocolate. Aha. Ada mo palikbayan boxes nga nagabot or chocolate. Tiga baton lang mo kami kung ano-unod sa box. Kalain. Kay maninoy mo gani Ay, Bob ambot. Francia. Kung bayo to guro mga unod sa box ni Maninoy Francia, nagkalabanos naman. Nagutok na to guro sa imo. O gani, nadakan ko na. Nadakan ko na. Tapos daw wala siya kapabatsyag-batsyag, no? Sa good morning da kay amigo ta Bob Francia. Yes, kay Maninoy Comanda Ala Navalas. Panggrita na sila ya kay Oo. Christmas. Good morning. Merry Christmas! Kay Maninoy Juan Balgalio, good morning man! Yes, oo. Kay Maninoy ko Noel Libuon, kag kay Soon Mike, good morning. Good morning. Yes. Torko Jonko. Maninoy, Torgo Jongko, good morning! Naglabela, ano na siya na gani, na promote. Na-promote na siya. Legal friends lang kami mo Subong Maninoy na siya. ko na siya. Kay, Be thankful. Mayo ka na, nagyaguro nga kuan mo ng palinding bla. Yes. Kay Chris, alam ko bala tag privilege. Yung mga Maninoy ka. Oo. Nga mga Maninoy ka mo. So, dapat batunon nyo gid. Sige. Yes. Alright, Direct Action Boys, atin sininga balita espesyal. Mga naagyan ko, naagyan mo, naagyan nyo, naagyan ta. Sa pagka-estudyante, Action Boy. Kasi syempre, before tayo discuss, lain naman gila subong Action Boy mo. Diyo tayo gamay yang estudyante, mareklamo na yan. Paklain na dahil ng maestra. Meaning sa estudyante na, no? High school, elementary, college, ano? Sa high school to, ano? Elementary to... High school, elementary to high school. Sige. Yung managyan, bawdamo kita na yes, nagyan damo kita Action Boy. O, te! Ginihada, iden ako ni Torgo ko. Hindi na yan 5'6", 5'5" lang na. Equal lang. Equal lang. Yes. Alright, sa atin sinibalit. Number 1, Action Boy, sa atin sinibalit special. Una, ginpa-squat sa atubangan sang klase. Isipon mo, Action Boy, akong pila din natin tingan, damo ta score. Ako kagi ko na. Ako kagi mo. Ikaw ginpa-squat ka? Siyempre, sa atubang sang klase, Action Boy, tapos ang ginahimo ko na, hindi ko yung magsugot nga ako lang isa. Garit-gariton ko lang. Magdalahig ka. Pakadlawon nga na Action Boy ang mga, mga classmate. Tapos pagkita sang teacher ko nga na-impito na, ikaw, gusto mo magbuleg? Bulig isa. Imbis nga whole class mag-squat, half na lang kay imo half. Hindi na like. Kaya mo na Action Boy, Eden, squat ka, bilong ka klase. May nagpasaway isa. After 30 minutes, Eden, pungko ka kay buligan nga ni Boy Duran. Muna kaya nagpakuan man siya, gusto magbulig. Yes, gusto magbulig. Gusto magbulig. Siya makumpleto sa imong squat. Yes, buligay lang. Ginayaguta. Ginapakadlaw na gali mo yung Action Boy, imong mga classmates. Ang next naman Action Boy, ano yung favorite ko? Yung pagwa sa classroom. Labi na mga math being a subject. Kapila ka ginpagwa. Hindi mo naman dumduman. Totoo, di Action Boy. Hindi magiging kasalawayon. Ano lang, depende lang sa, depende lang sa teacher. Kagit pagwa, kagit tungod, anong nga mga rason man? Ang ako niya, Action Boy, I'm proud to say, sa likod card ko, di ba, may comment na sa your daughter is very good in class, but very noisy. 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 Kaya tingong mo daan, itong umaoy nga. Amo ginagurong inhalinan sa una, no? Ay, kagansal sa tingog, magwa to, be? Amo naguro to, no? Nalingan ko nung struggle si mo. Oo, kaya dumuuyo na kong tingog. Naman? I thank you so much, Gid VJ. Gin-realize mo sa akong subong nga, it might be the reason why. Tapos, manggarit-garit ka mangyapon Action Boy. Wala ka kagigwaaw? Ako, kagi mong guro Pudo ka, tawag ko talagsalam lao. Kaya ka buot sa ako na si estudyante. Wow! Tad! Nugaya ko ya kaya ikatatlo taniyo. Kagi, ganyan. Imbitin sa patilya. Wow. Gaupod sakap lang. Kaya iway ko sa una, may mabitas patilya, kaya magpagunting kung liway lang patilya. Di
Di buhok sa buhok, action boy. Well, lang patilya. Amo gina sa kagi ko na kapilang na kagi. Amo gina sa unay kay Sakit naman. Sakit na dati maupod kay. Maupod kay gid bangon sa mistra mo action boy mo. Kada mo pala sang ibitinon ragi sa patilya mo Gani, blayaw. diba, no? Pwede masadlunggan lang. Oh, kay do medyo medyo strong pa. Di na di sa patilya. Gaupod gid mo gakagat yung action boy mo, gaupod sa patilya. Pero subong kung mga mistra magbitin-bitin sa patilya, pagka boss ato na sila sa principal's office. Subong ya. Subong yan lain na action boy mo. Sa unay may ruler ginaya para panghangakuan mo pang Amo balbay mo. na ikapat action boy. Sa una dumduman ko sa before kami magsulod sa klase, para kami sa gua classroom. Hindi magit arms forward. Pakita ang nails. Kung laba kagig ko kanang pakon pak. Ruler. Ruler. Hambala, boss, or sa next, kung amo na sa teacher, may next class, mahambal na nga, pangita ka to pamagi, ha, nga, matinluan mo ka mo, na. Hala, ti estudyante, baka baka kagad. Kit. Kaya ba, kasi baka naman ko ni ma'am, kit to ni danay. Maganda kung ruler, kaya di tadok sakit. Ang lain ang metering stick. Color yellow, di ba? Manasa? Hindi laba, ginagawa ng metering stick blaya. Oo. Amo na yung pak sa imo ba, Diyos ko, gabiti, pak, gamo na, di ba? Galagtik mo. Tipili ka, magkalaguba untong sa kit-kit sa imo nga tudlo, o sa imo nga kuko, kung mapampakaliwat. Di ba, no? Tapos, ang classmate mo baga tulok bala. Tulok lang diya, buligi ko diyo. Bulig pa kit-kit. Kasabad. Amo to siya ikapat action boy. Ang inhampak sang ruler. Tapos ikaw, ruler man. Ruler! Ruler, royal Pati ko ruler. Loner. Ruler. Kasampot ko na iya ba lagi praktisan ko ginaiya. Ruler. Ruler. Ang next action boy, wala ko ni kaya. Wala gin pasulod sa first subject kay late. Ikaw ya? Ako ya, why ko hindi ko na i-account sa mga late Lugay na na, ya. early ka pa po. Kuan ko ya. Early ka pa bala? Early ba late? Early ka pa sa second subject. Temprano ka pa na late to. Temprano ka pa sa second subject. Ito ko na sa gawa, ulat-ulat mistra mo, di kay una ka pa. Una ka pa din sa mistra mo. Tinsa ka bro, dali ka, mamangkot ko. Sa elementary or high school ka, perti ka na manihol. Kaya sumong perti ka manihol mo. Hindi, itunan ko na. Kaya sa una, action boy, sa high school kami. Dapat, hindi sana, skill mo. Yung iba Say niya. mo panihol? Tito na ako bilang panihol, action boy. Kaya ang ibang skills ng classmate ko, hindi ko kaya mo. May classmate ko nga babae, sagad mag-kick. Okay. Kick na malalang mo, 200 mo. May classmate ko nga, tika putot dan sa akon nga. May classmate ko nga, Chinese garter. Chinese garter kami. Bisan biba sa pinakataas nga classmate, lambot ya. Lambot, Ti ano akon man. Nihol to ya. Ti na puslan ni action boy, kay brand out. Tapos tupad namon classroom, palibutan, puno mo. Ay, kaginot! Abi, panihol ka mo. Ang iban nga, gusululungaw. Imo ya. Pag huni sa panihol ko, hangin dayon. Plakpak sila, may hangin! Te? Irti, no? Diba? Basta ga-excel ang iba niya. May ara gina chance nga ma-excel ka man. Ngita ka man sa imo Ngita man. ka man, i-discover yourself. No? Sige, may ara isa nga pasudlon, di ko na importante. Sige, balik kita ha, dali lang guide kayo, kaya importante gini. May ara bago simo. Bago imo bayo? 10 years na niya. Bago nga hair color? Amo manigyapon. Balaan ko na. Bago nga amigo. Single. Okay, sige. Alright. Importante gito nga ma-air gito mo itong oras no? Lapit na lang kami magpariyo. Na, NBSB. Siya galing, no boyfriend since birth. ikaw ya. No boyfriend since breakup. Perfect! Ano breakup ka? Sabad, Ginano ko Away na ka mo to. So, kita kay BJ karon.
May nakamoto gali. Pa-report ka kay VJ. Apasible. Charot. Si Sobi Dumdum, dag morning ano na tong imo to? Yes, ang next action boy, giday usog na sa mga boys, ya kay galaw, I mean ko sa mga girls. Yung palita ng buhok, mga wala ng pagunting. Agi ko na yan, kaysa mga kuan bla sa mga si 80 bla. Oo. Tapos nagsala, yung nagpalit, si action boy, imbis ka 2x3 lang tani, 5x3. 5 days sa kilid. Tama. Ang langit pag ilagson mo eh. Ang langit pag sa tas-tas ginayang Ako si na mo yan. ilagson mo. Di ba no? Di ba naka-choice? Kaya may palaka kung di mo pa. Mapagunting ka gidya. Mapagunting ka gidya. Kaya nagyan ko na naman sa una. Kung di ka magpagunting sa si 18. Guntingan ka na tas-taas ginadiyaw. Ti yawang kalagas. Sa amon yung action boy, bisan sa elementary, kaya may ginasunod nga rules and regulations sa school, dapat neat and tidy. Tiyo mga classmate ko wala nga damol, buhok, kaglagba na. Dumdum ako grade 6, gamit mo, ubo sila pala, action boy, mareklamo isa, kaya tas-taas. Pagbalik sa school, doon ka chupoy. Tambal yun ano mo na yan ni mom yaman? Amo na kayo kagapagunting. Gani! Kaya mapagunting ka mo lang yung sakto lang. Hindi mo na sila Oo, kung 2x3 ang standard. Talakan yun lang isang tas-taas. Kapila ka naging warningan, hindi papati. Hindi man sa magpasimikal, or magpakalbo, kay gusto yun, may buhok gyapon. Hindi na si Raya. Doon ka chupoy. Anong katsupoy ba? Ando gitungtong na naman. Ando bunot na May naman. artista na sa si katsupoy mo. Oo, tiyan mo na dinanadaction boy, no? Dugin tungtog. Daw ay na ko nanong tungtungan ka lang buhok layaw. Do bunot. Kita mo bunot. Garap lang maghiyo ka wala gano. Speaking of bunot, way kakagi na no? Nga ano? Kaging tungtungan bunot sa ulo? Wala. Amon sa una, kulon. Nanistorya ko na actually. Kulon? Mistra kami sa una, magpasaway ka. Hindi ko na pagkakambal. Pero kilala ni sa school namin. Ito namin ito sa nga teacher, gid. Napahinda sa English, namin ito siya. Magpasaway ka, salawayan ka, tungtungan ka kulon. Ako ako nang manghiyang tanom sa gwa? Hindi, may mga kulon siya nga nga daan available. May ready siya. May ready siya nga kulon. Damo pa na nga kulon. Sabi damo ka magpasaway, kulon na. Kung maubos ang kulon, kung may harap agad, bunot. Ayaw mo na? Tapos ko di grade 5 ko, kasi saylong klase. Bitbiton mo. Hindi, bitbiton. Naraya sa ulo mo, lakat kaya nga, lakat sa klase, may kulon na ulo mo. Duray na. Siningon Rayna ka sa pinakagahod. Rayna sa pinakasaway. Balano na sa ibang estudyante, balano niya mo nagpasaway naman, no? Nagpasaway may naman kulon sa ka mo. Hindi nga may mga kulon sila. Arang na sa kwarto namon, may mga kulon na daya. Kasi tagiya sa kulunan sa paano ko, hindi man. May mga kulon na ya. Piparar nila para sa amo na ya. Grabe no, super effort hindi si Dasan mga teacher to ya dasan to. Hindi na sa matingalay nga may kulon kaya hindi sa mangkot. Bala na ihalin ka to sa klase ni Miss Amuna. Hasta alas Hasta magtapos sa butan dali sa aga ka matakdan kulo na. Agahan ng klase. Hasta sa agahan ng klase mo, hasta magbuhi sa udto. Ay nano naman. So magkapon lang hindi ka magpasaway para kulon mo ay na. May lang wala ka mo nagkalas tipnik sa muna. Gatadlong ang posture mo. Gatadlong lakat. Yung training ka mga action boy sa inyong proper posture. Isa na sa sang purpose ya. Sa proper posture. Para ma-train ka sa proper posture. Tingong kasi klase kulon lang yapon kaya. Kulon ka lang daya. Ti sugid kay sa classmate may nga sugidan man kag baan. Ma'am nga kakasto ni Renato to. Ati tapos kapag idagas na magapon ng kulon mo. Ti kung kinahanglan mo yung mag-answer sa test be. Ati ang mata mo na yung gawin na yan. Ati iyatan mo lang yan. Kakapoy mo naman. Todo ya. May kulon sa una, kapila mo nakagi tungtungan kulon. To talagsa lang ko yung kakaamo na tungtungan kulon. Ako wala ka nakasay. Kasi sa teacher namon nga may metering stick na siya. Muna ginabal. Pahapa kagid sila misa. Kaya buli mo. Pahapa kagid kagabalbalon niya. Panuto hindi. Grabe no. Bito sa pero una. sa una action boy. Kag nang siling mo na nga inspeksyon. Kaya antes mo sulod sa klase. Inspeksyon na tanan mo. Madlunggan mo. Mga true. Sa una action boy mo na yan no. Inspeksyonan ka na yan. Tapos open-minded. Pag yung parents ang una. Kaya mamba magpasaway bala chair hanuta bala chair. Muna sawaya bala. Muna subong yung evolve ta. Nagakakuha na, nagakadisiplina ang kabataan. Kay ti ang pag ano sa Chimpo action boy gambal bala ang parents, ang teachers, ang second parents. So ang pag discipline is do ka parent gid yung action boy. Subong niya galain gid halin sa amo na tapos ang ikadua ang do ka medium stage do ara sa mga early 2000 na nga year. Gambal nga ipatawag to nanay mo. Tapos pag-abot sang nanay sa eskwelahan naman niya nga asang pagpasaway sang bata ko, ipatawag ta ka. Nga ipatawag mo ko diya. Subong niya,
Isa pa lang ka, miskin hampak lang gani sa kamot. Oo. Principal's Maripot, office dayo, no? kung dayo. That's why nga naghambal to si Vice President Sara Duterte sa nga mapagawa siya sang order action boy. Nga hindi na pwede ka-chat ang students, kag teachers do. Professional nga correct. nga ano. Oo. May ara man Na hindi treatment. hindi pwede nga i-chat mo o kung i-text mo ang imo nga teacher. Hindi mo na sa hindi pwede. Subong hindi na action boy. Pero kung mas namiya ako sa una, mga mas disiplinado ang mga estudyante. Correct. Ang mga estudyante so disiplinado. Bisan sa time namon so disiplinado kami sa time namon. Hindi pwede ma-late. True, kag do ka ano gid action Kaya kung boy. di ka pwede ma-late, puli ka na lang ya. Ako ma-late ka, puli ka na lang. Puli ka na lang. Huwag kaya ginabaton nga late ka, puli ka na lang ya. Papuliwan ka ng teacher namon ya. Kag do ka na. Ya, bukas ka lang report. Paway na tayo sa bungad lang. Oo. Kag do ka nanay, di action boy, kay para sa una, para na sample ko si Teacher Romela Arevalo. Miyara na yung siya gawa pakaon sa akon, na higuan ako ng uniform, labahan, sa planchahon, mga po ginayam na sa una action boy, yung mga, do ka motherly, di ba treatments ng mga teachers. So, mga do ka, ginapakalain ng iban. Ang next action boy, ang last, ang mga akong pinaka-favorite. Ginhaboy sang flying eraser. Flying. Agyan ko na. Ako man! Agyan ko yan nga ng experience. Na hindi ko yan akong ginaboy. Ang classmate ko yung ginaboy. Na-igo ka lang. Doon Hindi sa man, labat nakita ko lang sa ginaboy sa sang eraser. Basi ako to. Tapos pinudyo sa eraser kaya ginaboy mo ng mister. Ato daw. Kasabad ba? Kita ko na yan. Yung worst pag hindi ba? Kaya may ano tuman daw ka mga kwanto yung mga spoiled ng mga estudyante. Super boy. Ang sulod sa klase, blaga short siya. Flying chalk kag flying eraser. Ako flying eraser, ka top ok action boy. Mr. Kwan, why are you in shorts? Miss kita ka ginot, kaubi, kung kita ka ginot, habuyon sa eraser, Mr. Pudyo to eraser, kaya ibalik Mr. Pero tingga cover sa Mr. mo. Siyempre, si Gano maigo sa. Grabe no, pero wala naman to action boys. Doon na istoryahan lang kay dance lang. Tapos okay na, doon mo na bala. Pero grabe na gitsubong, kay kaagi mo ko na action boy. Ginaboy ka man eraser? Oo, ako yung boy. Bago pa lagi ni-erase sa blackboard, ang lahat bago lang gin-erase sa blackboard. Ok gani. Kay kasabad sa akong teacher, kaya ang ako nga gina-istorya gid ya, ang ka-chika mate ko, gitsayloy sa likod ko. Tiga na chika mo gyapon. Kabalikid ko ya kabalikid ko, ginaboy ko eraser. Wala ko kita. Huwag ka maigo. Ara kay sobrahan mo ka marites, action boy. Wala ka na kabati, wala nga discuss sa tunga. Doon nalipat ka nga sa pag-igo sa ako naman, nagtap-o ka muna. Sino ito nag-apoy? Super pangakig ang mananay. Kamay din si Mistra. Ako nga, may reklamo ka. Wala, miss. Grabe ka, tapok mismo. Minsan ano mismo kay sino ka boy nga tani yan ang di pagin sa piyak yung dani. Pare sabi do ito sa piyak. Tiyan mo na sugod sa to action boy. Ako na yung favorite. Pag tapos erase ang blackboard kay di ba ang last teacher before nilang ginbuslan wala gina-erase mo kay ka-copy pa. Ka-copy na sa una. Di ma-erase na magsulod ang bago nga teacher erase. Ako na din makuha sang eraser kay itapok ko na to mo na sa ga. Ako naman kay para kung ihaboy mangisa akon. Wala chok. Why kitapok? Yes. WTI. Very good. Ariyo si Remia Suson niya. May classmate mi sa una sa West Negros, ginpal akan ulo ya pagkaaga balik sa school nagpakalbo. Patawag sa anak pakalbo sa kuno. Di pala kasar, di pakalbo sa gipatawag sa sang mistra. Nya mo ko na insulto. Ti ma'am boy, ikaw man binga ginpalakan mo ko isang manug kalbo. Na taring kalbo. Dahil na insulto pang mistra. Gani, ano naman? Tol niya sa pilot section sa grade 5. Tsakto na, kay kaagi man is door ko sa... Eraser, ginasalo ko na kaginauli kay sir nga puno sang pagkanubo samtang gaduko. Sa pagkamo Kani, sir, eraser mo, sir. Ang eraser mo, sir. Kung may bangs kami, sir, sorry, sir. Inuli ang eraser. Kamalo na si Torcos ang kulon na, na corona. Grade 5 kami na, hindi ko na malipat mo. Damo, kamo ganit mga corona sa una. Kaya matingala, kaya may kulon yung preparado yara sa kwarto mo. Gani, ka-funny. Abi mo sa mga tanom, di kulon yun na siya. Ang purpose na para para ipang corona lang yun na yan. Yes. Ay, good morning dira kay Ma'am Lilibeth Pabilan Torda. Dira sa Nahaba Elementary School. Good morning. Sa Kwan, sa Bako, sa Kwan. Yes, sa Bukol.
Extension. Tabukol sa Oo. kuana dito na to sa Bago. Yeah, sa mga teachers dira, good morning sa inyo. Kag kay Tatay Raimundo Lacson, good Sa morning. Bakong Muntilya na siya nga barangay lang. Yes. Sige, good morning dira sa inyo liwat sa aton mga ka-aksyon. Inyong namatian na aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition karong adlaw Sabado, Nobyembre 12. Happy birthday! Kay Action! Oliver Pason! Happy birthday! Happy birthday to you. Saan siya lang dumaw yun? Yes. Jocelyn Song Comedia, Morning Man, kag Rodolfo Sagay. May kaupo na ninyo si Action Art tay hupon sa aton nga Action Hotline. Ay buwas sa mga membro sa SSS, guest na buwas taga SSS. Yes, Matian mamati ka ta mo. para sa inyo nga loan, calamity loan. Kaya kung di ba pa ninyo nga pamangkot, di ba? No? Ang inyo din nga news team, Action Eden Abos. kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action! Radio!